Ingdeng 56 KSA Annual General Conference Sertalin Ketalon Dillai alongsi adim hot pontanglo. Patumi Thangthang niphai 24 Dillai Joseph Terang Memorial Hall along kapadopon amei along Bokajan Regional Committee meiphu Larsing Ingti pensi mei charilo lapen kongchunbang Nobin Rongpi pen mei kepha alamthe jailo. Mei along kadokave chedonsar pen Reception Committee sengponlo. Lapen Reception Committee meiphu Soljo Rongphar, dun meiphu Warson Ingti lapen Kaman Tisso, chunbang Khoyasing Engleng, rap chunbang Nobin Rongpi lapen Hundor Bey, bidi sarar Pulongki Timung, Liladhar Teron, Kehai Tokbi, Joysing Timung lapen Tuseswar Terang atum aphansi arpu pekponlo. Mei along kachetongpon KSA tiripi meiphu Thangsing Timung, kongchunbang Budho Terang, bidi sar Leon Engleng, KSA klembarim GB, SGB lapen Dillai arat atum chetongpetsi Reception Committee sengponlo. KSA tiripi meiphu Thangsing Timung pen nangpachinipon labangso Annual General Conference Sertalin kechok Dillai along kepamanji niphli apharman an talonponji thedung alohi sarpo aphan kephaponji alam kedokok ajok non amat Annual Conference kepamanji arni abang hotponpelang. Tebok het Meghalaya, Nagaland, Manipur lapen Assam along kedo inglong aso lo charli asong atum aphan chophasi chethan chimum achatai thikponji lapen KSA along klembarim do-an aphan pangrumsi kachethan kachimum asai sitame thikponji puta Timung asangho pen nangthan pachinidun. Pin pensi chunbom si ningthelo lapen kadokave akacherap kachito pensi labangso amei abang chunbom si ningthelo. Tangla arni kehotpon lason dolang. Arni kehotpon abang nelitum labangso pini reception keseng amei along nelitum abang arni hotponpelang, athe nelitum hala inut banghini chief guest kachophapon do, lasi hala bangso chief guest atum pen nelitum isi confirmation longledet amatsi nelitum la arni kehot abang ke nelitum pini abang hotpon un-edetlo, lasi niphai 26 ningkangsam anlo pulotangte nelitum labangso Sertalin Ketalon amei abang nelitum arni abang hotpon longpo. Laso la chief guest komat aphansi phapon la pachini thai. Chief guest abang ke nelitum non amat ke nelitum isi confirmation abang longlelang. Lasi halabangso confirmation nelitum komat aphansi chief guest kachophaji ma ke nelitum mo la kadokave media atum aphan nelitum press meet hangsi chophapon, thanponpo, athe non nelitum ningjedet pen mo chief guest nangledun un-edet pangte nelitum ta isi rat aphan kepachobei nangnak apor si nelitum komat aphansi chief guest kehangji ma labangso Sertalin amei along nelitum tarik 26 arni ansi nelitum thanpon thekchotpo. Sir, la niphli ketalon along kopi pisi nanglitum la event sahai la dito? Niphli ketalon along nelitum aphrangsi ke nelitum kecheng arni abang nelitum la atok anu pen kevang an Karbi Lo Charli Asong along aro arim a-branch atum aphan isi registration abang dopo lapen aningsam abang nelitum subject meeting dopo. Lapen next arni abang nelitum student open session doji. Labangso student open session along ke nelitum North East angkang pen kethenei kethenei student organization aphan nelitum kachophaponji aphan nelitum lamthe palelo, lasi nelitum lamthe kepale pen alanglitum tame labangso student open session along nangchetongdunji aphan alanglitum ta consent abang nangchipidunlo je nelitum kevangji aphan bor-ipo pusi pulo. Bisar non KSU pen tame, Naga Student Federation pen tame, lapen All Manipur Student Union pen tame, lapen Assam angkang arlo kedo asong isi inglong aso student organization atum an tame nangchetongdunji aphan apor nangchipipo pusi pulo. Lasi labang itum student open session lo, lapen ningkan 50 kepleng tangdetlo apot, halabangso ningkan 50 kepleng along non kereng-et an Karbi Lo Charli Asong along klembarim atum aphan an tame nelitum isi achatai thikpi, lasi lake nithom kechok arni si alangtum aphan labangso achatai abang hodaipo. Halabangso achatai alangtum aphan kehodai alam ke lahenlo, alanglitum Karbi Lo Charli Asong along keklem isek kesung kepho, lapen alangtum Karbi Lo Charli Asong along keklem isek rat apharman karjappi, kechun kechunche, kosonsi kachesong ma, halahai alam kachepare, kachethan, lapen isi kadokave aphanta isi get together asonsi nelitum la ex atum aphan isi achatai ta